Genesis chapter 11. פרק י"א. Now he was whole of the earth, ויהי כל הארץ lip one, שפה אחת and words one. ודברים אחדים. And he was, when to set out them from east. ויהי בנוסעם מקדם. Then they found plain in land of Shinar, וימצאו בקעה בארץ שנער. and they settled there. וישבו שם. And they said, man to neighbor of him, ויאמרו איש אל רעהו. come, let us make bricks, הבה נלבנה לבנים. and let us burn fire. ונשרפה לשרפה. And she was to them the brick for stone, ותהי להם הלבנה לאבן. and the bitumen he was to them for mortar. והחמר היה להם לחומר. Then they said, come, let us build for us city and tower and top of him in the heavens. ויאמרו, הבה נבנה לנו עיר ומגדל וראשו בשמיים. And let us make for us name, ונעשה לנו שם, lest we scatter upon face of whole of the earth. ונפוץ על פני כל הארץ. And he came down, Yahweh, to see the city and the tower. וירד אדוני לראות את העיר ואת המגדל, which they had built, אשר בנו children of the man. בני האדם. And he said, Yahweh, behold, people one, and lip one, for all of them. ויאמר אדוני, הן עם אחד ושפה אחת לכולם, And this, to begin them to do. וזה החילם לעשות, And now, ועתה not, he will be impossible for them all, לא ייבצר מהם כל which they plan to do. אשר יזמו לעשות. Come, let us go down, and let us confuse their lip of them, הבה נרדה ונבלה שם שפתם, that not they shall hear, אשר לא ישמעו man, lip of neighbor of him. איש שפת רעהו. So he scattered, Yahweh, them from there, ויפץ אדוני אותם משם, over face of all of the earth, על פני כל הארץ, and they ceased to build the city. ויחדלו לבנות העיר. Upon thus he called name of her Babel, על כן קרא שמה בבל, because there he confused Yahweh, lip of all of the earth, כי שם בלל אדוני שפת כל הארץ, and from there he scattered them, Yahweh, over face of all of the earth. ומשם הפיצם אדוני על פני כל הארץ. These generations of Shem, אלה תולדות שם, Shem, son of 100 of year, שם בן 100 שנה, and he fathered Arpachshad, ויולד את ארפחשד, 2 years after the flood, שנתיים אחר המבול, and he lived Shem after to father him Arpachshad, ויחי שם אחרי הולידו את ארפחשד, 500 year, 500 שנה, and he fathered sons and daughters. ויולד בנים ובנות. When Arpachshad he lived 35 year, וארפחשד חי 35 שנה, then he fathered Shelah, ויולד את שלח. and he lived Arpachshad after
to father him Shelah. ויחי ארפחשד אחרי הולידו את שלח. 3 years, and 4 of hundreds year. 3 שנים ו400 שנה. And he fathered sons and daughters. ויולד בנים ובנות. When Shelah, he had lived 30 year. ושלח חי 30 שנה. Then he fathered Eber. ויולד את עבר. And he lived Shelah ויחי שלח. after to father him Eber 3 years. אחרי הולידו את עבר 3 שנים. And 4 of hundreds year. ו400 שנה. And he fathered sons and daughters. ויולד בנים ובנות. When he had lived Eber 4 30 year, ויחי עבר 34 שנה. then he fathered Peleg. ויולד את פלג. And he lived Eber after to father him Peleg. ויחי עבר אחרי הולידו את פלג. 30 year, and 4 of hundreds year. 30 שנה ו400 שנה. And he fathered sons and daughters. ויולד בנים ובנות. When he lived Peleg 30 year, ויחי פלג 30 שנה. then he fathered Reu. ויולד את רעו. And he lived Peleg after to father him Reu. ויחי פלג אחרי הולידו את רעו. 9 years, 9 שנים and 200 year. ו200 שנה. And he fathered sons and daughters. ויולד בנים ובנות. When he lived Reu 30 year, ויחי רעו 32 שנה. then he fathered Serug. ויולד את סרוג. And he lived Reu after to father him Serug ויחי רעו אחרי הולידו את סרוג. 7 years, 7 שנים and 200 year. ו200 שנה. And he fathered sons and daughters. ויולד בנים ובנות. When he lived Serug 30 year, then he fathered Nahor. ויחי סרוג 30 שנה ויולד את נחור. And he lived Serug after to father him Nahor ויחי סרוג אחרי הולידו את נחור. 200 year. And he fathered sons and daughters. 200 שנה ויולד בנים ובנות. When he had lived Nahor 29 year, ויחי נחור 29 שנה. then he fathered Terah. ויולד את תרח. And he lived Nahor after to father him Terah. ויחי נחור אחרי הולידו את תרח. 9 of 10 of year, and 100 of year. 19 שנה ו100 שנה. And he fathered sons and daughters. ויולד בנים ובנות. When he lived Terah 70 year, ויחי תרח 70 שנה. then he fathered Abram, ויולד את אברהם. Nahor, and Haran. את נחור ואת חרן. Now these generations of Terah. ואלה תולדות תרח. Terah, he fathered Abram, תרח הוליד את אברהם. Nahor, and Haran. את נחור ואת הרן. And Haran, he fathered Lot. והרן הוליד את לוט. And he died, Haran, at presence of Terah, father of him, וימות הרן על פני תרח אביו. in land of kindred of him, in Ur of the Chaldeans. בארץ מולדתו באור כסדים. And he took Abram and Nahor to them wives. ויקח אברהם ונחור להם נשים. Name of wife of Abram, Sarai. שם אשת אברהם שרי. And name of wife of Nahor, Milcah. ושם אשת נחור מילכה.
daughter of Haran, בת הרן, father of Milcah, אבי מילכה, and father of Iscah. ואבי יסקה. Now she was Sarai barren. ותהי שרי עקרה, There was not to her child. אין לה ולד. And he took Terah, Abram, son of him, ויקח תרח את אברהם בנו, and Lot, son of Haran, son of him, ואת לוט בן הרן בן בנו, and Sarai, daughter-in-law of him, ואת שרי כלתו, wife of Abram, son of him. אשת אברהם בנו, And they went out with them from Ur of Chaldeans ויצאו איתם מאור כשדים, to go toward land of Canaan. ללכת ארצה כנען, But they came to Haran, ויבואו עד חרן, and they settled there. וישבו שם, And they were days of Terah, ויהיו ימי תרח, 5 years, 5 שנים, and 200 year. ו200 שנה, And he died, Terah, in Haran. וימות תרח בחרן.